han geupeuamphon, tok peuet droe ureuëng. Hana le bèk yo nyoe, peuet droe sagai, hana droe nyoe. Nyang peurtama, ureuëng nyang hana geupeuamphon lé Allah buleuen puasa teumasuk malam Lailatul Qadar, ureuëng nyang kayém miém arak, jieb arak. Meuinoe arak hana lé. Pat tajak prah anggô lom hana lé. Mat putra cit sabu-sabu, ganja. Nyan apabila beureukalan lam buleuen puasa hana teutobat, nyan huköman lé Allah. Nyang keudua soe? Ureuëng nyang beureukalan nyang ateueh zina. Nyang keulhèe, ureuëng nyang hana geupeumeu'ah lom lé Allah, ureuëng nyang putôh silaturahmi. Meukoh-koh ngon syedara. Man teungoh desya meukoh-koh ngon syedara. Lôn tuan lôn teuingat saboh ceurita. Meunyo apabila tameudeundam ngon sabe-sabe syedara, geupeugah lam saboh kitab, bak saboh uroe Fir'aun meurumpok ngon Iblih. Ikheun lé Fir'aun keu Iblih, "Alah hai Iblih hai, óh kukalon lam donya nyang paleng brok akai hai Iblih cit kah." Icah Iblih jak peugah Fir'aun jih brok, kareuna jiteupeue lé Iblih jih pih brok, peue jak peugah gob brok. Ikheun lé Iblih, "Hai Fir'aun, bèk kapeugah kon-kon keu lôn. Lôn nyoe awai lahé lôn ngon kah. Lôn kuteupeue nyang halôh-halôh, tapi hai Fir'aun hana beurani sampoe 'oh that ilôn kuseumah droe sibagai Tuhan, tapi kah Fir'aun beurani kaseumah droe keu Tuhan. Soe brok dua teuh?" Dikeujot Fir'aun, "Oh nyoe, sidroe ka tuwoe keubrok droe ku." Ikheun Fir'aun, "Nyang meunan hai Iblih, tanyoe sabe-sabe brok dua, bèk tameukaru-karu." Nyang keujeuet ureuëng brok han karu lam gampông sabe-sabe brok, sabe-sabe reuloh. Tinoe. Nyan sidroe koho nyang kujak keu nyan. Nyoe ureuëng reuloh-reuloh, nyan sabe reuloh han reuloh keu nyan. Ngon ureuëng göt ngon sidroe, lagèe Iblih ngon Fir'aun. Nyan jih hana karu pakam, nyang meunan bèk karu-karu dua. Nyan sabe-sabe keulompok reuloh teuh. Ka peugah ikah bunoe. Ka teupeue nyang halôh-halôh, kutanyong bak kah. Nyan tanyong ka abéh brok dua teuh. Beurati lé kamoe ka peugah meunan lôn lumbôi dua, kah lumbôi lhèe, lumbôi sa soe? Nyan lumbôi sa na meusoe, kheun lé Fir'aun bak Iblih. Ijaweueb lé Iblih, "Hai Fir'aun, itanyoe hana brok. Ureuëng nyang paleng brok di ateueh tanyoe, umat Muhammad nyang meudeundam sabe keudroe-droe, nyan leubeh brok di ateueh geutanyoe." Dikeujot Fir'aun, "Beurati droe lumbôi dua nyoe. Awaknyan lumbôi sa, nyan lumbôi sa." Geucok keusimpulan, ureuëng nyang umat Muhammad nyang meudeundam sabe keudroe-droe leubeh brok di ateueh Fir'aun. Nyang keujeuet, meunyoe na i gampông nyoe nyang mantong inoe hat mantong meudeundam, nyan ranking droeneuh di ateueh Fir'aun. Nyan geupeugah idéh, kon lôn peugah. Ha? Nyang keujeuet bèk meudeundam lé. Nyan, ka? Nyang teurakhir peugah, ureuëng nyang han geupeumeu'ah lé Allah Taala lam buleuen puasa, ureuëng nyang daruhaka ngon ureuëng chik. Ureuëng nyang teumeureuka ngon ureuëng chik, nyoe han geupeumeu'ah lé Allah. Kareuna meunyoe hana rida ureuëng chik, nyoe geutanyoe hana peuharab syeuruga. Kiban chik uroe nyoe mi meutuwah, aduen meutuwah, jak woe bak ureuëng chik lakée meu'ah, klik bak ureuëng chik. Kareuna hana beurapa peungorbanan ureuëng chik geutanyoe masa ubeuet, keutimbang geutanyoe watée rayeuk takorban keu ureuëng chik hana seubeurapa. Kiban cit mi meutuwah lakée meu'ah bak ureuëng chik. Bék tapreh raya, bahkan peugah meunyoe mantong daruhaka ngon ureuëng chik, nyoe han geupeumeu'ah lé Allah lam buleuen puasa. Maka tanyoe tamumat jaroe ngon ureuëng chik. Meunyoe taeu jameun ureuëng chik, hék that jameun. Hana sie ureuëng chik jinoe na that lé. Jameun pampeuh hana. Tato ék para raya ék aneuk mi jameun. Nyan ék geutanyoe keurayeuk jinoe. Nyang geusungkét ngon lham teungoh malam. Ji ék pih meutamong saboh-saboh pingan sapoh. Na dua, ban dua hai hana glah bai to ék lom. Hana pampeuh. Meunyoe jinoe ka mangat na pampeuh, teutoe ék lam pampeuh lam kantong nyan. Tugaih mak watée beungoh jak pupo lam dating sagai. Nyan jameun goh hék teuh. Tato ék inoe, tato ék idéh, tato iék. Oh, jra. Na lam babah tato iék na layôn kadang-kadang. Nyan ban jra ureuëng chik teuhadap geutanyoe. Nyang lucu uroe nyoe na aneuk kadang-kadang watée mak ka tuha, mak-mak ipeugét pampeuh. Ibloe pampeuh jih nyang umu, nyang pukon nyang lumbôi 120. Nyan mak jameun hana nyan. Jak ju bak toko keulontong, kabi pampeuh saboh nyang 120 lumbôi. Peue keuneuk pasok pampeuh bak ma ku. Nyang geuyue peugah hana peue mabé ngon aneuk teuh. Kiban cit uroe nyoe geutanyoe ngon na keubaikan bak aneuk, jak jok bak meunikah agama. Meunyoe tapeukaya aneuk uroe nyoe, tajak jok sikula aneuk, beurhasil pembisnis aneuk, hai balah geutanyoe balah masa ubeuet. Peugah rumoh teuh tanyoe keu aneuk beuraya. Yum kadang-kadang 800 juta rumoh. Óh watée ka tuha geutanyoe ayah hôi pih likot geude. Ikeue soe éh jih ngon peurumoh.